Jingpule ni kitab jong Prophet AMOS kalanong kabanyo kadkhot ba sipaw hadu bakhat nyo. La jaba u Amazia lingdo u ba na Bethel. Ula phak tien shau Jerabam im Israel u AMOS ula sla persya ipi hang ne hapo hima Israel kani kari kamla sha shu ikitien bukren. Na bau AMOS ula ongkum ne. U Jerabam un sayap dak wailam. Israel kin salit syong merau jangai nalakari. Teu Amazia ula ong ho AMOS. Ko nung itu lupa ki pet no syari juda sakamai ka ji ang tai se thu lupa hang tai. Habetel te in I no banya thu lupa nawa kanig kadai ka caka kentang jong usim bat kalong ka yeng blei jong ka hima. U AMOS hang tau lau jubab Yau Amazia ngam day unong itu lupa ngam day ru ukun jong nong itu lupa ngadai tang unong ablang bron wat ubas sumar iki briso dembur Henry utrai lakhot yanga habang adang ablang bron bat ula ong hanga khilet itu lupa hakipai Israel jonga namar kata tusya skor mentah yaga ketin utrai piom wat itu lupa persya ke Israel wat itu lupa lengba wat itu lupa persya ka yeng u Isak utrai namar katau ong kumni katengah jongpi kan selek nuti posnong ki khon senrang bat ki khon kan thei jongpi kin sayap da kawailam yak khandeu jongpi ansa phia nyut da usai theo ma phi hi pin sayap hakari bom khuj bat ka Israel kan selek syong rau da shisha jangai nakari la jong akatien jong utrai Jingpule na gospel kat kum MATHEUS kalanong kapakandai kadukhat ka BANYNGKONG hadu bapra. Ujisu lakiyo hakaling wali phai sa siliang kuduriaw wadlawan sa kasnong lajong don gibon ra hau ya wei briu bapang yap siliang bathia hakapalong habau jisu ulayo I ya kejinget jengki ulaong hau bapang yap siliang wat kuslai ai kokun lamab ya kipop jongpi tekato kanengot kistat an kila perkhan uniu briu ukran blai ben blai jisu latip ayu kia perkhat bat u laong balei pia perkhat sniu kumni hato kakam jamban ong lamam ikipop jongpi ne ban ong khijot batoyan ngan pensabut api bo khon ubriu udon kabor ka perthei ban mapom kum tau la ong hau bopang yap siliang yeng jot ra yala kajing thia bat khi shayeng utau briu la yeng bat wala lech shala yeng hawa ki briu kelio I ya kata kilas ngeu phieng bat kila yaro yau blei baula ai kat kani kabor ha ki briu ka gospel jong trai Palei